أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tengwe djitukufu mahudhuriya pvanu, wazee wahatru, wadzadze, wanashe wahatru, mabani hangu na wanashe hangu, mwadjusa zinga mtukufu dja mtukuze e meeting yahe parti Rifaid Comores, tosa na amani dju yahanyu, na humbiliyani ze salamu za kiislamu, amani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karina ushinda ripvehe ze shukra zahenyi ze ngao nyitukufu ikao mridjushiliya, udja mtukuze o mparo wahatru unu kwezi. Apvo ngona mdjokaya ye mwendza shukra Mnyezi Mungu, wa ima iza hatru ndo utekeleza ze marahaba. E meeting yahatru inu, kabla ya handisa, ngadjo utowa fatiha. Fatiha ikao ngadjo hinuniya o maisilamu ikao wesa watrende pvo haki dju, haswatan mze wahatru Said Zaki, Ali Said Zaki, yapvo mdjitukufu wa Mbeni, ikao mwengoni mwe mafondateur wahe parti Rifaid Comores. Ngadjo hinuniya wadjau ne mavictimes 152 wa Comores wafariki harimwa ye crash ya Yemenia, ngasi 2019. Haizo, ngadjo utsaha kwezi mze wahatru Yusuf Sharif yarinike fatiha. Baada yapvo risome Kul huwallahu 11 zikusudiye e maisilamu wontsi piya. إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر له وارحمه، آمين. وارحمه وعافه، آمين. وأكرم نزله، آمين. ووسع مدخله، آمين. ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. اللهم أكرمنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم. آمين. اللهم ثواب ذلك، آمين. اللهم مثل ذلك، آمين. إلى حضرة سيدنا مولانا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، آمين. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ووالدينا وأولادنا، آمين. وأصحابنا وأزواجنا، آمين. ومن قصدنا هذه القراءة لأجله وسببه وأنت أعلم باسمه ونسبه وفروعه. آمين. اللهم اجعله فداء له من النار. آمين. اللهم اجعله فداء له من النار. آمين. اللهم اجعله جميعا فداء له من النار. آمين. ومن عذاب القبر. آمين. ومن أهوال يوم القيامة. آمين. اجعلنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين. آمين. وحزبك المفلحين. آمين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة. آمين. ما أنت له أهل. آمين. ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل. آمين. إنك غفور حليم، آمين. جواد كريم، رؤوف رحيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم يسر لنا أمورنا. آمين. مع راحة قلوبنا. آمين. وأبداننا. آمين. والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. آمين. وكن لنا صاحبا في سفرنا. آمين. وكن لنا صاحبا في سفرنا. آمين. وخليفة في أهلنا. آمين. واطمس على وجوه أعدائنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Kwezi, shango djitukufu, ngasina wandru wararu wadjo urongoa pvanu, rishiye ze fikira wadjo zitekeleza pvanu. Handani, mimi Mohamed El Saadi, ha janibu ya ufasiri ya ukamili mwandzishi jimla wahe parti, ngamdjo buwa ye mahafali kwezi. Baada yapvo ngamdjo dungwa ni mwananyasi Mdama Twahir, yadjo wonesa ye fasiri ye faida yahe unité nationale. Baada yapvo habaya ngamdjo humdunga mheshimiwa mtukufu wahe parti Refaith Comores, Ahmed Wadani Mahamudu. Baada yapvo mpango hatru, meeting hatru inu, yende na ukaza kifu kwezi. Kwezi, shango djitukufu, tsimi pvanu ha ismu ya ukamili mwandzishi wahe parti Refaith Comores. Handani ndo wonesa ukaya ye fasiri yahe Refaith Comores hindri, lo kalima la shizungu. Iyo réformateur des îles face aux impératifs du développement. Hayizo le shama la Refaith Comores, baada latungiha en 2014, rapveha Ahmed Wadani Mahamudu harumwa uchunguzi voti wakaya 2016, yahenda yatsufuzu harumwa ze voti izo, e parti Refaith Comores wadjihundru harumwa ye opposition ya urema e dictature idjihundra ho Comores. Karina ushinda rionese ze taabu e parti Refaith Comores nane opposition wazihisi, wazienshi harumwa yezi ya pewu ya maha mitsanu, ikao ye maha mitsanu yo yihisa rangu le 26 mai 2021. Tsimi pvanu nionese ukaya e pvanu e parti Refaith Comores, e parti Refaith Comores, wandru wodo ruzisa, e pvanu nganina ma militants, e pvanu tsi ndawe na président Ahmed Wadani na ambassadeur Ibahi. Enge tsoka na sibahi, yapvo tsoto shani mi se parti. Shani kasari wonese ukaya, alhamdulillah, ngasina ma militants. Ngasina ma militants rekanda hunu Farantsa, rehika Komoro. Na ngadjo subutu nambe ukaya Komori ngasina wa ima ngamdjuwa we hawa ndziro iliyo Komoro. Enge hena parti politique walio na ma militants Komori, ngwabuliwao we manifeste, hama nde namna wandru wabuliwao. Basi haina weekend au haina mwezi, ze parti zilo Komori wadjo manifeste, yapvo hena parti, wandru wadjo rambua e ma militants wahao walio harumwa e parti. Wa ima, uliho nde she itiso shilio Komori, ngamdjuwao ukaya hena mndru yareperewa ukaya ola ngu saidiyo parti, ola nge harumwa parti yahe opposition, sa iyo ngutolo hazini. Apvo ngwe, rifanya dja wa parti zindrwadji, karina uvungua, karina udénoncer, karina uwabenua e ma militants walio harumwa e parti Refaith Comores, walio harumwa ze idara mbali na mbali Komori. Hata même hunu Farantsa, ngapvo ma militants wa parti, pvoko ngwa préféréo watsidji afficher publiquement uka ngwasaidiyo parti zahe opposition. Hauka ngamdjo mwambiani ukaya, pvanu enge mimi Mohamed El Saadi nde utabishiwa, pvo ndo harumwa e opposition, iyo idjo ka yangu, sha e mwanama ngudjo tabishiwa, mdjomba hangu ngudjo tabishiwa, e nduzangu ngudjo tabishiwa. Ngapvo wandru ikao rikubali ye choix ya ukaya watsidji afficher. Na utsi nde parti Refaith Comores bahi, ze parti pia wafanya ye choix ya ukaya watsi exposer e ma militants wahao, e ma adhérents wahao, harumwa ze taabu ikao ngazihundrao wandru walio Komoro. Apvo ngwe, upande uwo rika utsaha rassurer o wandru waridungao, ikao wo amini ze fikira zahatru ukaya, oui, e parti Refaith Comores si ushukuria ha ukaya, rangu ndo mwaha yatungwa hata na leo, haina wakati si uhondrana na wandru wendao na hwendjeza harumwa e parti hatru. Embapvi iyo rika utsaha ritowe taradudi iyo ya ukaya e parti Refaith Comores, tsi ndasi mko uriona harumwa ze média bahi, sha ngapvo wandru ikao ngwa militeo harumwa ze fikira zahe parti Refaith Comores, wa ima he hawa ndziro ya siasa iliyo Komori kwatsudjuwa udjibenua. Leo mifano ngiyo mindji yaho wandru ikao uliho ngwaonehao harumwa ze média, werema ye sirikali ya dictature ya Azali Assoumani, wandru wao ngaridjuwa ukaya wandru wendji ikao ze famille zahao ngwa payeo cher. Et même ze famille ngaziparao o wandru wadjibenua, wawambiye ukaya ze ndrongoo mfanyao, surtout ndasi rilio pvondze, ngaziritabisha usilio hunu, wandru wendji ngwahundrao na pression ya ze famille. Mnyezi Mungu ngudjo hafadhwi ye Komori. Tsikandza niwonese mada ya pvili tsena ukaya hindri. Ngapvo wandru wendji ngwaritesheya ukaya, ayi, niwende mdja wa 25 ya 2016. Rikandza rishelizize ukaya 2016, pvaka contexte nyurwadji. Ha ukaya ritsungua ripvehe Ahmed Wadani, président, harumwa ze voti za 2016. Sha pvo ngaridjuwao uke contexte yakaya pvo. Pvaka yezi, wakauwania, warenge shahiri isho, na shahiri isho, shikauwaniwa ni mtukufu mheshimiwa vice-président Mohamed Ali Soilihi, yapvo ha mdji mdzima na ina Ahmed Wadani. Halafu kahandzi ke kweli, bala rika udjilinda ukaya Ahmed Wadani Mahamudu ngudjo enda yashinde Mohamed Ali Soilihi Mbeni, no, kadjaka ulinda uka ngudjo enda yamshinde. Sha hatia ye candidature. Yapvo katsi malaba, apvo katsi wadjinga, wa ukaya ala kulli hali, o mdji mtukufu wa Mbeni, ye Hamahame, ye Ngazidja, wakana vice-président, ministre de finances, ancien député, yakana ze fonction izo pia, ne ze moyens zahe sirikali wakanazo, kadjaka ulinda ukaya, yapvo kweli, ngwendo yamshinde Mbeni. Sha, ngasina twamaa ya ukaya, renge date ne histoire ya ukaya, haina usiku wadjo udja voti pvanu, ngamdjo uona ukaya, e score kayina uka sawa niyo. Hauka e contexte, ngayidjo uka, insha Allah. Apvo kwa upande uwo, ngari aminio ukaya, Ahmed Wadani Mahamudu, tsi nda ila parcours politique yahahe, ngaridjuwa ukaya, ye Komori wahisa wamdécouvre. Ngaridjuwa ukaya, le bavu ya puha wamuhimilia. Ngaridjuwa ukaya, ye mamilitants wa Komori wendji, na ne maraiya wa Komori wendji, wandiso mrambuwa ha ukaya, we mndru kao hapvira wakati mwindji hunu Ulaya, sha rangu wakati yaredjei Komori, katsuhamba izo yezi ya kifudjari wenda wamhondresa, sha wandru warambuwa ukaya, woyi mndru ikao ngena conviction, woyi mndru ikao ngena cohérence, na ye hazizingara. Mmono rangu 2016, ye mwengoni mwa washashi, wakauamini ukaya eyezi ngiyo mbi, sha havotewa, havotwa nayi, sha havotewa. Yo nde maana rakaubalia le kalima la ukaya, dictateur Azali Assoumani, woyi nge président hata le 26 mai 2021, baada yapvo katsi président. Nge mndru hindrini, Ahmed Wadani ngudjo zonesa pvanu. Apvo ngwe, rikandza riwonese ukaya, e parti Rifail Comores, yatrelwa ni Ahmed Wadani Mahamudu, ngiyo fier, pvo yamene ye opposition contre dictateur Azali Assoumani harumwa maha mitsanu, reka nge yapvo, reka hakantsi ha nvuu, renge haka haroha, ridjo pvanu uwo, ngadjo djifreshe ha ukaya, karidjaweha, karidjenda upande à gauche, à droite, rikaya na ligne, raka ritracé ra muda mwandoni, ramba ukaya ezi inu ngiyo ya pewu. Sha nge bidi rireme, na sisi wananyasi walio harumwa opposition, hata rihone le 26 mai, eka Azali kadjaledjeza eyezi, wakati yo ngadjo udjuwa. Dira hindrini ya pvaha, ndo djo bidi ye opposition, wende na uwana na dictateur Azali Assoumani. Ye baada ya refwa kwa yezi ya pvaha, yaliyo yapvo. E mwanadamu wenge bidi wa pvaha, wandru wawana edje, yo nde maana pvoko Ahmed Wadani ngudjo dja onese ze fikira zo pvanu. Hakimizi kwezi hako, tsanzu tsake mle haku. Wandru hamba ukaya, pvale parti Rifail Comores, si uona ze meeting, si uona ze conférence, sha epvanu wahana proposition. Ngadjo subuti rambe ukaya, reke parti yahatru raha kaitsina ma élus, reke parti yahatru kaitsina ma ministre, reke kaitsina ma directeur, wadjulwao, sha e parti yo utsanga ze fikira. Haina mndru ikao hadja harumwa libundjio linu, rifanya kusudi hora pvanu, eka hazi souhaité, yabaliye ze journaux mbili, mwengoni mwa ze journaux za ratowa ha mwiso. Handani ngamdjo monesani, handani ya heze assises. Sisi rika uamini uka ze assises, zila ikao bidi zibaliye marunda ye Komori. Yo nde maana uka opposition waka wazikubali zo ze assises. Wa imma wakati rahundra, ukaya ze assises zidétournéwa, wo ndo wakati ye opposition waka udjiharaya, warohe harumwa ze assises. Pvanu ngamonao, ye journal inu les assises de l'espoir, ndo uka rika uamini uka ze assises nge zifanywa haza kweli, zidjo baliya ye Komori marunda. Wa imma ngamdjo onesa ukaya, ye journal inu wiyo ho mwisoni, ngapvo pvanu pvaliyo proposition ya constitution. Donc, apvo pvande uwo, arugwa djuri la muhazi ndrwadji, sha tsi ukaya e parti Rifail okwatsanga fikira. Wadjau, ye journal ya pvili mdjo rohanyo pvanu hena mndru ya hudhuria harumwa e meeting yahatru inu. Ngapvo journal tsa inu, les cinq guerres. Rika uona na kabula, ukaya Azali, ngwandzo yatiye Komori harimwa guerre. Ngwandzo yatiye Komori harimwa msadjadja. Hena mndru ikao hadja harimwa meeting inu, ngudjo roha ne zuri journaux, izo zo mbili, ngudjo djuwa fikira zindji zahe parti Rifail Comores. Wadjau ngamonao e plaquette. Ye titre ngamwionao pvanu, Alliance pour l'unité nationale et la tournante d'Anjouan en 2021. Ngamdjo subuti nimwambiyeni ukaya, oui, rikubali, rirwaya she ifumbo isho. Ukaya nde parti yahe tournante, hindri rikauwania e unité nationale. Na ngariwaniyo e unité nationale. Iyo nde maana ikao, rangu décembre 2019, ritowa e plaquette inu, rikemete à disposition. Hena mndru ikao hakaudja harumwa ze meeting zahatru mbali na mbali. Hena mndru ikao hakaudja harumwa ze mionano yahatru mbali na mbali, hakahondra ne plaquette inu, iyo ngasi décembre 2019. Apvo ngotsikandza nionese ukaya, parti ndeka ngwatowao ze fikira. Na apvo ngapvo fikira zindji ikao, sizitowa, harumwa ye mipango mbali na mbali, président wahatru yafanyao. Mpango wa mwiso haufanya, haonesa i vision yahahe ya heze commune. Nana barnamaji izindji ikao ye uzitowa harumwa ze conférence mbali na mbali. Kwezi shango djitukufu. Apvo kotsi mwambia luka ya tutsani kemle hakuu. Ngamtsahani e makati yanu mkeradi. Rikaribishe e mwananyasi Mdama Twahir, yadje yarinike e fikira yahahe, o uwoni wahahe, harimwa o umoja wahe Komori, inu rambao unité nationale. Mwanama Abdallah Twahir, tafadhal Faisal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi, tengwe zitukufu, mafundi, wadzadze, washumama watukufu, wababa, wamama, wananya watiti, kwezi madhwamana wa parti Refail Comores, mtukufu Rais Ahmed Mahamoud Wadane, na secrétaire général wahe. Si fushile marahaba. Kabla ya marahaba iyo, simhimidiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa aridjaaliya raparanyiha pvanu, rakusanyiha pvanu, hamwa tengwe linu, tengwe ikao amba thématique yarongolwa ndo upvamoja wa ntsi yatru, ndo upvamoja wa Komori. Kabla ya zo tsena, wami tsi mwana wa parti Refail, wala parti Tsoyatsi. Wami mwana Mkomori. Be, mtukufu Ahmed Mahamoud Wadane hanambia meeting yayi, kama ore, tsidja Mwezi Mungu anidjaaliya, wantru ngi kino kufikira matsama, ore, mitsa kuswaswili wani. Tsofarikia tsena o, tsorikia masiwani hatru, bi idhnillahi al-karim, yele dua, ba lazima nirimie bani. Insha Allah. Tsidja hamwa tengwe linu leo, Mwezi Mungu nadjaaliye zidua rizitowa pvanu. Za ukamba Komori yatru ibaki hamwa udzima yo. Mwezi Mungu atakabaliye dua iyo, mana sontsi yatru riwanao leo ne yezi mbili yo Komori. Kula mtru ana mahutaji yahe awaniyao wao waibiwa ezi voti za mars 2019, mana hunu la Farantsa, wauliwa, au wasirauliwa wananyatru na wadjema zatru, wasikao amba nde ratolwa mudji, karisubutu raenda hamwe ntsi yatru. Piya zita sababu zo za ukamba leo ritsanganyiha, riwane ne yezi ya pewu iliyo hamwe ntsi yatru. Be udjumwa ezitrongo zo, kapvwasi iliyo ndribovu rahana upvamoja wa ntsi yatru. Kapvwasi ulibovu rahana upvamoja wa ntsi yatru. Mana Mwezi Mungu adjaaliya amba ntsi yatru ikentsi hamwa zisiwa. Iyo tsi nde Mdahoma, Mbeni, wala Ahmadi wa Nani, wala Humadi Ndzuwani ya Wani au Makele, tsi nde Aitsahuwa, wala tsi nde Bakari Maore. Yo Mwezi Mungu nde afanya amba zisiwa zatru zikentsi, au ntsi yatru ikentsi ha zisiwa, ritsabadziwa na bahari. Vavo Mwezi Mungu adjaaliya ukamba ritsabadziwa mwa bahari, yeyo malezi, izo twabiya, izo fikira, iyo utsaha rike pvwadzima, nira lazima ni risomesa nazo, ili ricréer i État, au consolider i État, i nation comorienne yatru. Vavo tsitukuza tengwe linu leo, au tengwe linu ntukuza linu pva kalima, amba nilaguwe hamwe upvamoja wa ntsi iyo, upvamoja wa ntsi, tsi dzina tu, wasi wa Komori. Kapvwasi mtru hahara yamba wasi wa Komori. Be lazimu riwane, riwanilie daula ya Komori ike na nguvu, ike daula ndzima, daula ivulishe omaraya walio hamwa mabavu na hamwa ezisiwa. Mengoni mwa mahaba yatru rilio nayo ya ukamba wasi wa Komori na ufahari watru ukamba wasi wa Komori, Wami mwana Mndzuwani nilapvo pvanu, wami Mkomori rahana wa Komori. Mana na ezi ahali zatru, na ezi mali zatru, hamwe zisiwa zontsi. Karitsidjo tsumbuliana. Be na rinahanidzana. Amba rika Komori. Kana wafaume. Be rika Komori. Dja ritawaliwa na mzungu. Randisa hundra daula ya Komori. Wakati rakolawana na mzungu, uparana ufitina mdzitso, aka ritowa umundru umoja we zisiwa zatru. Shisiwa sha Maore shirilawa. Izo wasi rilio pvanu, karaka ma acteur, karaka madhwamana, rizipara, risinshi nazo, risinshi na maudzitso yayo. Rende, hata ripara wakati, hazi mwendeleo, mavu mwendeleo usoni wa intsi, na maufitina ya waye mzungu na yatru wa Komori, rende tarafuta ritsabadze ya masiwa. Zo na nidzana zo. Rende taripara mkentsiyo, baanda wa Mwali wakutsaha wadukuwe, Wandzuwani wadukuwa, na indimu, na indimu. Hata Mwezi wadjaaliya, riregea, ripara mahadisi. Wami, ntsosubutu nrongowe amba mengoni mwa zintrongo zanikurubisha, wami tsi mtru wa iparti Rifaidi. Be mengoni mwa ntrongo zanikurubisha, na iparti Rifaidi na madhwamana yayo, ndo wakati iliyo amba na tsiwono amba ini nde iparti ya kidzambeli umwendeleo, yaani uvwa moja wa intsi, na mwendeleo usoni wa intsi, na namna ya utsabadza yezi hamwa ya masiwa na mabavu. Vwapvo risifikiri amba fikira udeuzo, neka leo zitwa ndziani na Rifaidi, na kula parti, na kula mwanadamu lazimu rizankulie, risaidie. Uvwa moja wa intsi yatru wo wa muhimu. Tsimvoshele marahaba, tsitsohoma. Tsiwavoshele marahaba wenyewe parti Rifaidi na wenyewe meeting ya leo. Be, tsatsojua na kavani. Tsisinahanidze. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tsisinahanidze udzima we ntsi yatru zaripara 75, zaripara 97. Na izo, mfudjara renge ntsi yatru atsaha aripveleshe izo. Rambie wana Komori, wa Komori wontsi pia, be haswa wana wa Shingazidja. Nami nisifikira amba kadjeli tengo inu pvanu, risila kwa Shikomori, wasi wa Komori, na wasi wa Komori hata eziniya zatru, be mwengoni mwa wantru walo tengo inu pvanu, wala hamwe shisiwa sha Ngazidja. Na fahamu, na tahadhari, kariske amba ezi génération zatru zini, ndizoka usena ezi génération za tsabadza ya masiwa, ha upupa wa yezi. Ha upupa wa yezi. Na ramini amba Komori ya wa Komori, ya wa Ndzuwani, ya wa Mwali, ya wa Ngazidja, ya wa Maore. Suala moja nde la lazimwani rilitsanganyise wasi pia. Azali kasirihade arambia amba kabuza tournante, atia tournante ya 10 ans. Est-ce que wantru rilio tengo inu pvanu? Lilo suala tengo inu pvanu na Wakomori pia la lazimu rilizise. Rikubali nde tournante ya 10 ans, au nde tournante ya 5 ans. 5 ans. 5 ans. Donc, kasirihade. Kasirihade upvande wo, mana rielewe zanzima zahe, amba asijorengeza, ipvale toujours mtru ule akaritawalia, akotsaha ikamba, anyese ukamba Wakomori, wafarani halatu warenge indépendance. Wasi ra fier ngona lwe na indépendance yatru. Na Mwezi Mungu asho idjaaliya. Maondo madzitso yani rajari ya nshi pvani. Be Mwezi Mungu kula pvahanu avele ha udzitso, de pvahanu vuliyo wangu, ne de pvahanu zini razinshi pvani, rizinshi, nasi risitumaini Mwezi Mungu, amba katsopara wana Komori waregeza zitwabiya mbi, zaka hamwa intsi, ziliyo hamwa intsi, zazidishiwa na Azali, wajo undre Komori mpiya. Na wana Komori wao, atsojua ake Mndzuwani, ake Mwali, ake Mngazidja, ake Mmaore. Wao wananyangu wa Ngazidja, na rilishe ukiburifu, na upupa wa yezi, na ulibovu wa ufikiri amba wasi tu, de ritsojo tawalieni mana Azali, Beit Salam, arongwa amba sisi de wao. Iyo katsi fikira amba iyo fikira hatwari. Le alami de reme ntsi yatru. Le alami de reme ntsi yatru. Baada arongwa endimu na endimu. Aja arongwa na zile wantru wambisha masama Mwezi Mungu na adjaaliye. Neniziye pvapvo. Ikamba mafikira yatolwao na iparti Rifaid. Na izi parti piya ziliyo hamwa intsi yatru ziwaniliye upvamoja. Na mbadilisho wa twabiya. Mana intsi yatru itsoenda usoni de wakati tsoka wamba ipara madhwamana wawaniliyao, warumiye sharia, watowe twabiya mbi, waendelee wakena mwendeleo usoni, hama de zintsi zangina zabaki za ibahari Hindi, iliyo mazisi ondo wasi, ne zintsi zangina ziliyo hamwa idunia. Pvapvo, tsisuhuma marongozi yangu, tsimvoshilani marahaba, nwege mvoshile marahaba iparti Rifaid, Mwezi Mungu adjaaliye ziduwa zatru, udzima wa intsi yatru, udzima wa intsi yatru, widungamana na mwendeleo usoni. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi Mdama, makalima marahafu matukufu madhwamana, oya, ukidhwamana wenda yatekeleza pvanu. Kwezi watukufu. Ye Komori iremwa. Wakomori ngwaulawao wehifa. Wakomori ngwafungwao. Ze haki za Wakomori zirengwa piya. Ye opposition owana Wakomori wahimi. Wahimi wawane na dictateur Azali Assoumani. Ngamdjuwao ukaya maopoza wendji wa upirizo, maopoza wendji warendwa zidoro. Haizo, karitsi ulatsa wakati. Ngamtsahoni kwezi ho utukufu hanyu, rireme kotsi ri accueillir ye président wahe parti Rifaid Comores, Ahmed Wadai Mahmoud, yadje unese ze fikira za jimla zahe parti Rifaid Comores. Tafadhali. Amin. Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rahmani Mwenyezi, ohaho wendo Mwenyezi, ohaho wendo Mwombezi, we warandiha ze mbingu izo wandzao zo nyangu. Ngari upvamao, ngari udjaliyo, ngasi djuu mwa utawakali na ngasi djuu mwa utawasali. Hauka le dzina lahaho wendo Jalali. Mngu naridjaaliye ze dua zatru zike kabuli. Komori yunishiye harimwa dunia kamili ha heri, insha Allahu Taala, ya Rabbal Alamin. Tengwe djitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Msamrabu wa ukaya, e makalima ridjo nayo yayo, ya makalima yatsolawa ne Qur'an. Ngamumshukuriyoni nyi wazade, mwahadja mwafunga le tengwe linu, ba le tengwe lifungu. Ngamumshukuriyoni nyi wandru waume, Mwahadja mwafunga le tengo linu. Na hususwan na mnikaliye radhi, ba ngiyo mahsus. Nimvumbuwe mndru mdzima bahi, nimwambiyeni ye sababu. Mze wahangu Mwandziya Ali Mdauhoma. Ngamutafadhali usise mbawe maski wandru wa urabuwe ze sura, watso urabuwe. Wanu ndo wazee warilela Marseille. Hazalihana ho mdjini Mbeni, Mwandziya wa Ali Mdauhoma. Hanlele Marseille, ye maha sita wa nusu, naenshi Marseille, ratasira djiyo tsika humredjeyi rohani. Apvo nge ngamhombe dua, insha Allahu Taala. Baada naka uhombeyani kena mo. Niwone werenga retraite. Hauka ye navigateur. Harenge retraite yahahe. Ngwendo no hudja. Apvo ngamwesheleo. Emabani haho. Ikao ndo wenda muhaki dju warilindao. Apvo nge nimba dua niombao, Mngu yaho ena mo. Hauka ngoniwono neteza. Djabu waka uniona neteza nandzo wakati wa seki. Mngu yaho ena mo. Udje urione rerenga dhwamana za daula. Udje ule ntse nkundwe bo Mwandziya Ali. Udje wambe we imwana namlela. Djabu wakana mo, le banda lahaho namnikaliye radhi. Haina djumwa, waka ufanyiwa kadhwa haja ya almarhumu Muhammad Taki Abdul Karim. Le banda lahahe, ilo ndo laka banda lahe Hamahame tsi wa Mbeni, nde Hamahame ne nyafu ambaya, haina djumwa, waka ufanyiwa kadhwa haja wakati walo prison, e maha mili wa nusu. Bahi waka udja wa manifeste Paris, ze banderole zakabaliwa, hauka rika wana nezi, yakaya. Oye makati yayo, o mhono hangu unu, mengoni mwe mihono yandzi ha ze banderole, zakaubaliwa zidje Paris, wa manifeste 1978, o mwezi wa pvili, Ali Swalihi hasiswa pvontsi. Ika wadjibu, nimwoneseni ye sura yinu ya unda bahati ndo harumwa ye meeting. Watukufu, ngamwandiso hauka daima, rifaidi Komori ramba ukaya. Haini sa ridjo hundra daraki ya ezi. Aweni sa ridjo utsanganyiha sina wandru ngasi harumwa ezi rikubali. Reka si nde reitende, reka riparo ngasi sina wandru. Bahi ngaridjo hambia o umati wa Komori, ya uka hola mba hindru, ywetrenda ze ndrongoo zontsi pia, ze ntsi pia, wo utrende wa gabili hola mba hindru. Basi ntsi yahatru leo ireme pvadziro bo wa Komori. Hauka ze bei zipanda. Ko mndru ushindo hula mba hindru. Apvo nge ngarandzo rimwambie waziri wa kantsi ha nvuu, Houmed Msaidié, ya ukaya ze conteneur za bloquewa Maore, izo tsi nde zaziya o mlekezo ledima, haka izo kazidja pvahiza ndrovi, na madjimbi, na mihogo, ika uladhimu, ike daula ya Komori, mlo yapvo inu maha mitsanu mlo na yezi, ika uladhimu ike ledima, rishime ndrovi, rishime mhogo, rishime mbatse. Apvo nge tsi conteneur. Tsi nde yadja na ze ndzaya. Tsi nde zatsongeza ze bei zapanda. Tsi conteneur bo Houmed Msaidié. Tsi nde yatsongeza kilo filo riali 500. Enge pvadja mndru harengwa ulozi. Pvo rilo na bahari ya Djamfi. Mwana mkomori adjo shinda undre kilo afi ya riali 150. Yo tsi tabiri, tsi ndrongoo mndeha, ngayina maha mitsanu mlo yapvo, kamtsina ndrongo mwazifanya za ulozi. Inu maha mitsanu mlo yapvo. Enge pvaka yezi ya kweli. Idjo djana le tumwa la ulela zinyama, magondzi na mbuzi, na nkuhu, harumwa maha mitsanu. Izo ndrongo mnadeha, sha tsi conteneur za bloqué wa Maore. Enda watsahe le djawabu, ba juzi tsi udungu, harumwa e Conseil des ministres. Ngwambo ndrabo, na tsena ndrabo, na tsena ndrabo. Aibu. Apvo ngari faidi Komori, ngarenga wahadi. Hola mba hindru itrende ya hosoma. Hola mba hindru itrende ya unono. Hauka we uka mwade ngarizambao daima. We uka mwade, Docteur hamba ukale dalo linu tsilile kanga we na ndzaya. Ngandzo ule randzi. Dalo ula, dalo ula, Ismaila zangu. Wedjusa mwana umbehe likoli. Reka likoli yende asome kidunia. Reka shioni yende asome Kur'an. Eka kadjala mba hindru eka ishiya. Eka nguroho kadjana tamaa. Bo mwahe uko kaya. Apvo ngari faidi Komori. Ngarambiyao. Muhumedi Msaidie. Haina wakati si urongoa hama stehi na adabu. Enda watsahe maelezo mandrwadji. Mwa ntsi mbili. Mwa ntsi mbili. Rifanye pare. Ya la moro nenda Mtsamihuli. E pare yo mndru ta hombani. Mwa ntsi mbili. Rifanye pare ya Dimani. Mwa ntsi mbili, rifanye pare ya la domo na taudja. Wani, zila tsi za hanyu, ala mapesa mayo nda pvala. Zila projet mwazo nda pvala za financewa. Sha itabu ihozao, ndapvo yakaya, Mhumedi Msaidie, hukawe na baba do ministre de l'Intérieur, na Ikililu, e malezi rahundra, si kardori ravishiya pvandaliliya. Sisi rihundru malezi, rambiwa ukaya, eka udungana na mndru mfanya mwendo, mdjanga muhitilafiyanao, sha mndru kamravishiya, mndru kaduwazo mwendo wafanya we na mwananyuho. Huka ministre de l'Intérieur wa Ikililu Dhoinine, ya vice-président Nourdine Bourhane, ya vice-président Mohamed Ali Soilihi, ya vice-président Fouad Mhadji, e uka hwenda hatiti yendi, shonda waka huko ngona hulawa harumwa eradhi, hwende. Hwende wafanya mwaha mili, presque maha mili, yo ministre de l'Intérieur. Halafu ngwatwara bishaza na ngwazila, na apvo ngwadjukaze projet zila zifanyiwa. Apvo ngeri kandza rimdjibu leo. Ya uka wa Komori ngwao na ndzaya. Kapvatsi ndru shisulihao, o Volovolo kwadjwa mahundrwadji. Ne sababu, tsi conteneur za bloquewa, enda tsa ya rugima nyindrwadji. Watukufu, ngapvo mva wa pvili. Juzi, hatowe madati yaheze examen. Harumwa compte rendu ya Conseil des ministres. Ngamhambiyo, hama stehi na adabu. Ya ukaya, wa msomo wa Komori, urendwa ndaka ndaka. Ndzo tengweni, udje wambiyo wa Komori. Le fuko la usomeya mwalifanya inu maha mitsanu. Ndzo. Nganyi yapvo inu maha mitsanu. Ndzo wambe le fuko la usomeya mwalifanya. Rifaidi Komori wakati nilo candidat. Mengoni mweze ntrunda 99, 99 propositions. Bahi ye 65e proposition raitowa. Ramba ye maha mitsanu ridjo ukaya harumwa ezi. Ngaridjo urénover ye lycée ye Said Mohamed Cheikh. Tsasi maha mitsanu ye lycée isihi. Irende hama pashe la mbuzi. Kalidjare wandazi ye lycée Said Mohamed Cheikh. Aibu. Lewe mana wana wasomao. Pvanu, ndeze mudiriya za waha na liswa lizula, na mafuko yafanyiwa ne midji. Basi, yo tsi nde muhimu rakandza rimdjibu leo. Sha rikandza rimonese ndrongoo ndraru zilo unyilwa nufu. Hosoni mwa Rifayi Komori, ritsahao nyi walimu mlo pvanu, na nyi mdudungao mzidjuwe ze ndrongoo zinu. Harumwa wanadjana wa Komori wasomao, wanadjana. Bahi ye 70 ngwao harumwa école privée. 70% yaho wanazioni wasomao ngwao harumwa école privée. Awe fasiri apvo kapvatsi école publique. Ya pvili, rirenge mfano Ngazidja. Ngazidja, ngapvo 340 écoles privées. École 340 écoles privées. Apvo wana wahe Ngazidja. Apvo ridjo renga mfano wa Ndzuwani na Mwali. Sha ngaribaki harumwa isiwa edziwa mrambuwe. Ili rimwambiye ukaya, haranganywa msomo. 340 écoles privées. Owana wendji ngwaendao harumwa ze likoli izo. Apvo kapvatsi enseignement public. Ngeladhimu ritafiti. Rihundru harumwa public, ngapvo mankeo 350 enseignants. Ritafiti wadjau. Eka ritsanganya zisiwa pia. Bahi harumwa enseignement public, ngapvo mankeo 700 enseignants. Aibu. E lycée Said Mohamed Cheikh, raisomea sontsi pia. Bahi ikana pvandza, na mwishiye bo Komori. E lycée Said Mohamed Cheikh ikana pvandza, ika urenga 2000 élèves. Apvo na hapvo leo, kwatsu shindo renga wandru wao, hapvo pvatsu hishindu kavu. Eka urenge lycée ya Fumbuni bo Msaidie. Hurenge lycée ya Mtsamihuli. Hurenge lycée ya Moroni. Hurenge lycée ya Mbeni. Ngwahundre total 1080 élèves. Parce que wendji wesa wenzao harumwa ye privé. Ehe. E privé inu ngwafanyao. Haina école privée apvo bo Msaidie, sha leka kudjambiwa harumwa conseil des ministres. Haina école privée. Ngazidja, 340 fois 25 000. 8 500 000, yo nde mba hindru ze école privée watowao, nde ze droits zahao zoka wa exister. 8 500 000. Apvo ndjatiya ye groupe Abdul Hamid. Ye groupe Abdul Hamid yawo she, wautowa 850 000 francs comoriens. 850. Pvatsina ze droits zadungao. E fundi usomeso. Bo Msaidie. E fundi usomeso harumwa public. Udjo ka ngusomeso harumwa privé. Ngaladhimu ya donner, yanike daula 5000 francs, haina établissement liyo. Owendji ngwasomesao mahala hurao. Apvo namcalculer fundi mdzima, ngutowa 15 000 yanike daula. Namkera dhiri sorry, fesu ala inu mwirambu wendro. Hakuku mari ngwambilwa ndapvo. Emwezi mili pare, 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 pare. Basi. Narirenge ze examen za pvumula ngazidjo enda zambulwa. Mwanazioni wendo yafanye bac leo, bo Komori. Droit d'inscription, 9000. Subhanallah. Photo, 1250. Ngapvo nishamba option facultative, 1000 francs. Aibu. Extrait, 1500. Aibu. Chemise cartonnée, 100 francs. Relevé de notes du brevet. Parce que quand on bac, il y a un relevé de notes, il y a BPC. 250. Légalisation de trois bulletins. 300 fois 3. Parce que pourquoi bulletin d'armement ? Subhanallah. Ça fait 900. Carte d'identité, il doit qu'à 5000 avant 6000. Subhanallah. Au total, e mwana mfanye bac, wanduhu zangu lazima watowe 33 500 francs comoriens. Aibu. Aibu. Ye mwana mfanye BEPC, wamsaidiye kakudja zidjuwa. Ngandzo mbaneze chiffres za hawa udje. Basi ngarurongoza wa astari na adabu. E mwana mfanye BEPC, inscription 5000. Photo 1250. Facultative. E bana facultative jilini. Yaani le sport, au dessin, au ndrongo wazitiya. 1250. Extrait, 1500. Bulletin, fois 3, 900. 300, 300, 300, 900. Relevé de notes ya sixième. Wengi ufanya BEPC ngandzo relevé de notes ya sixième. 250. Chemise cartonnée, 100 francs. Carte d'identité, 6000. Yapvo mndru ufanye entre BEPC, 16 000 francs. La hawla wala quwwata illa billah. Ye ufanye entrée en sixième. Bo msaidiye. Ye ufanye entrée en sixième. Ngulipvo 4000 inscription. 1250 photo. 1500 extrait. Chemise cartonnée, 100 francs. Plus carte d'identité, 6000. Udjihundro, ye ufanye entrée en sixième, udjihundro na 12 850. Apvo namrenge, mbaba ulo na mwana mdzima ufanye entrée en sixième, ufanye ne BEPC, parce que umkinishiha, ufanye ne bac. Yo kakiri. Daho dzima, ngapvo mwana ufanye sixième, na mwana mdzima ufanye BEPC, na mwana mdzima ufanye bac, na mteye total. Le daho ilo ngalindwao le de la nike ministère, 62 300. Aibu. 62 300. Aibu. Na hapvo mwana uwo, hapve harumwa école privée. Sirikali ngasina maha mitsanu kwadja waha fuko. Wana zidodo wahao, tasi, départ pvo mtsana, départ pvo masihu, départ. Ehe. Ewa rapvo radja ramwambia nukaya, ze conteneur, tsi leza zi ya ledima. Ewa rapvo radja ramwambia nukaya, wo msomo uhaya, kapvatsi hindru sha usoma. Yo nde mana ikao rifaidi Komori. Secrétaire général azamba ndo. Haina saya, si ngasina proposition. Na kari nikiwe mamlaka ubalia ntsi. Awe kari ngari wa mwando. Opvezo wa matsorolo nuwondo ukaya. Haina mndru andzo ya gabili ndrongo nkuu, ye wandisa ze ntiti. Amtru mna taliki. Michel Rocard, usiku yanu mwa Premier Ministre. Basi, hamba ukaya, e mission yangu handani, ndo urénover ze HLM. Ndo ulekeza ze boîtes aux lettres. Ngapvo watseha. Hatriye politique iyo. Ze quartier zandiso lekeziwa ze boîtes aux lettres atowa. Bahi usiku rika harumwa bundjilio rifaidi Komori ramba ukaya. Enye ngasi harumwa ezi. Ridjo ambie raisi. Ya ukaya nariziye. Eka ngo pashiyo. Pvatsi ndo dja ndrotera. We upvahiza na upvahuwa. Ezi la rizono ndahu. Yala mali mendji. Wandru watsehe. Na izo ntiti. Sha ndo mali nyindji yenda usiku ula. Eba ngamwonao. Madirecteur pia ngwarantso ze ministère. Ngasi ngo balwa. Ba raisi ngupashiyo, esi la mzono dahu. Aibu. Rifaidi Komori ramba ukaya. Eka 6 juillet idja, narifanye défilé. Wotasi. Sha nariuzime hatwi. Omfuso karamu wapvo djioni ula. Yala mapesa ngamiyao. Ze sambusa, ne ze koka, ne mikate ya sinia. Wallahi ngamwambioni, ngaitushao harumwa 6 millions. Hauka yafanya sambusa ngutso bala facture ya 1 million. Yafanya mkate ya sinia, Abdul Bari habala facture ya 1 500 000. Kwa jamba ze madji. Hata ze ntsi nkuu wakana ze nafasi, ritsende hule. Tsi majirani. Hafu juzi Magufuli, haziya. Kwa jamba hunu Farantsa, kwa jamba. Nariziye omfuso karamu, ngamdjo wone 6 juillet tsi. Rionesa mfano wasaya. Rifaidi Komori. Ramba omwezi wa maulida. Kaitsina haki, na kaitsina haki, na mtrume katsiradhi. Pvarengwa mapesa armée maulida. Mapesa ya la douane. Mapesa ya Comores Telecom. Mapesa ya SNPCF. Haina idara watsofanya maulida. Ngena yalalo wo building. Ngaridjo uziya. Ngapvadjo ka maulida madzima ya sirikali. Riwonese suala ha msomo. Bala tsendo umbia. Ya ukaya lazima mrambuwe. Hauka ngono. Tsimonesano pvahanu entsi ile ya waswili. Bahi. Yo. Tsikandza nirenge mifano iyo. Ili nimakinisheni ya ukaya. Pvanu. Sisi, au mimi natrende parti inu. Pvanu enga tsika handza. Nike mi na Azali. Ndjedjo la mndru ndazi. Ngamwambioni msidjuwa randzi leo, wa Komori wazirambuwe. Hauka, ridjihundru na makandida wararu. Wo Mohamed Ali Soilihi, wo Mwinyi Baraka Soilihi, wo Azali Assoumani. Bahi tsimwono Azali Assoumani mtsudje, ohandu huze. Ye mndru molu handu huze, ye uporo Farahani. Tsimwono usiku wahe madjilisi ya Hasani Azali kaungena mo, ngufanyo hazi SNPCF, amtoze détail nimrambuwe. Tsimwambia, mon colonel, nganyi makandida wararu. Pvanu ika ulazimu ndjeni huingariya. Sha ntsina huingariya. Hamba zabari. Tsamba ewa. Tsiramwishiwa ukaya, ye secrétaire général wahe CRC, ye uparwa Hamidu Akarihila, no ndja tsawaza lo Mbeni, pvahe kadja tsawaza lo Mbeni. Ngiyo muhimu mwirambuwe bo wa Komori, kandja zulu hezi. Ngasi harumwa ye mouvement la Rawaze. Emndru udjo ye ureprésenter yapvo ye urongoleya, ye uparo Mohamed Chatur El Badawi, ndjamba aza lo Mbeni, yapvo ko kadja tsawa mimi nzo lo Mbeni. Bahe katsi dja tsiwingariya, ngodjo rangamiza saa ndzima, tsimwambia Azali. Tsimwambia ukaya pvanu ntsufanya siasa ya unafsia. Hanangaliya. Tsimwamba ukaya ika hundra yezi wewe. Ngodjo djuzisa, e Hamidu nimnike ndri. E Shatwira nimnike ndri. E Wadani nimnike ndri. Bahi ngodjo ribiha wakati udzima. Donc, ntsina uhingariya. Parce que mi ngamfanyo siasa. Watukufu. Hadja hondro yezi. Hadja hondro yezi. Hafanyiwa investiture le 26 mai. He hantsi premier gouvernement le 31 mai ka samedi. Bahe djumwa ya handani yapvo. Ika le 4 juin, tsundjila wa Mahamena wa Mbeni, opvanu zambili wao. Tsiwambia ukaya, Hamidu Akarila wo yaliswa nayi. Ndja paro la secrétaire général wa harimwa trende harimwa gouvernement. Awake wavili. Nde zila naziona, wengudjo kandza riranganya. Tsila hata mba ngamwendo opposant, mi nde mndru natini nadjidéclarer opposant wa hezi inu. Baza mi ngudjo waranganya wali. Na pvala, tsi ndo diwaza. Pvala pvo rilo harimwa mouvement na rawaze. Ngasi pvala. Usiku. Salami, Docteur Salami. Hala Ndzuwani hadja. Ngasi wa Prince, nguna msamihi. Ngaripvuranao pvala, pvala ngaripvuranao za barini. Mimi na Ibrahima Hisani, ikao si nde ratrende mouvement na rawaze. Mafoto ngayo yapvo, ze discours ngizo yapvo. Ngarisihao kaya, nge ladhimuo, emidji 13 ya Ndzuwani, riredjeze ze voti, randzi kwadja voti, Mramani, Mremani, Ongozu, ntsina ushinda niziwaze. Azali kadjaka handza. Azali kadjaka handza, bo Tengwe, bo Komori. Salami hala Ndzuwani nge yapvo. Rifanya délégation rende ngaraonao Ikililu. Ikililu, Dhwani, rais. Harilahiki. Eulo yapvo Bolero, directeur de cabinet. Eulo yapvo Nordin Aboudou, conseiller juridique. Eulo yapvo Abbas El Had, ministre de l'Intérieur par intérim, wode akaendesa ze voti. Ngena Docteur Ikililu Dhwani, rais. Wakati uwo Msaidie, na mwishiye, ba ngiyo muhimu. Msaidie nge Ndzuwani, yena Mohamed Ali Swalihi. Ribuwe mahadisi, sina Docteur Ikililu. Mimi, tsirongoa mrongo. Mi nde namwambia Docteur Ikililu Dhwani, Bolero nge ya mdru ambe zo sabuzi, kana uzihana. Mi nde namwambia Docteur Ikililu Dhwani, ya uka nge ladhimu emidji 13 ila. Yandisa Mramani na Mremani na Ongozu. Ze voti riredjeze. Engozu. Mimi tsimwambia Ikililu. Ka tsamba tsihundru 486 voix. Et des résultats définitifs, amba tsihundru 489. E yapvo nirenge ndayi. E ndunga mtaramaesha, mtaramaesha tsoyi. Amandzo nihwambiye, Monsieur le Président, ngiyo muhimu. Amandzo nihwambiye ukaya 90 pvare wa voti pvanu. Bahi Mohamed Taki Abdoulkarim hazikausa. Djohar haka obligé yaza annuler, rinirandise voti za saya. Ndizo Ikililu hakubali. Na pvala, tsena handza nirenge mrongo wa nkodo pvili. Azali hendo handza ndziye. Tsimwambo kakwishiya. Pvanu, ngasi pvanu makandida. Hosoni mwa le tengo lila. Eba le mana nandzo mrongo kambi. Wayula ministre de l'Intérieur hamvu wahahe. Ki harongoa nkodo pvili. Halafu hende kinyume haye fikira hangu. Ngamandzo nimwambiye ukana, tsi nde namna yi. Almuradi. E masuyala, Ikililu Dhwani hakubali. Ndizo ngarendo rare ze voti zaheze midji 13 ya Ndzuwani. Bahi wa rare djo ha Prince Kamal. Tsimana na Azali namna kayo ngamina kinu kaya, enge hakana bunduki ya djonu wanifu. Haukaya, tsimwambiye ukaya, mi ndja paro fanya hazi mi nawe mamfukare. Eka uzo yo kawe rongoa we kudjibulwa, tsi nde kinami. Tsimtoleya e shizungu, tsimwambiya uka, à vos ordres, mon colonel, pour le désordre. Wende wadja ne désordre ya ntsi. Wakomori, rika usuluhishiwa yapvo. Wode usiku pvaka udjuwa wandzani wangu na Docteur Salami Abdou, Mnyezi Mungu adjo mtowa na mupvano aliyo. Ngiyo muhimu mzidjuwe, ya ukaya, yapvo Azali tsimtoreya na bengwe hubaki. Msudjuwa nini? Sha ngudjo lawa tsi hale, kangwa. Yeka muhimu mwirambuwe, baba ngasa matare. Ehe. Ena monao. Pvanu ndjahima pvanu Shimbeni. Ndjahima pvanu Shihamahame. Sha tsirenge ahadi ndzima. Ho wanu wanlela. Haina ndrongo uzamba ubu wadani. Mndru utsozamba namna eka wendo lala. Kuna udjitsa. Yo hale. Tsi nda baba lo Facebook. Haina mndru udjuza batengweni mndru tsweza ba mastehi na adabu. Tsi nda baba lo Facebook. Wesheleke ukaziziwazo. Utsidjwamba, eba la hwamba. Apvo ngamandzo nimakinishe wa Komoro. Ya uka ngamfanyo siasa, iyo nde mana bo sina tsu neneba. Uka inwe damu. Watukufu. Randzi le 30 avril 1999, Colonel Azali, baina hatru nusu ndo mpara mfwakuzi wa ezi. Hauka habaki maha miraru, 99 hata l'an 2002. Hadja hafanyisa voti za ndrabo. Hasundzusa Mdadabi. Hasundzusa Prince Kamali Mnguna wa Sami. Hakantsi raisi. Pvakaudja ma juristes. Mtsini wazi. Pvakaudja ma juristes internationaux. Wadje wa valider. Apvo wo mfwakuzi wa ezi. Habaki apvo hata 2006. Yo maha mfukare. Hadja hahundru taufiki ya Mungu. Hauka iyo taufiki ya Mungu. Rika ma candidats 25. Havotewa à 41%. Ha mandat ya 5 ans. Ehe. Eba hangaridjo ndo mpara hindri. Yo ndiyo ladhimu mzingare randzi leo. Ngaridjo ndo mpara mnyanganya ezi. Juzi rido mpara mfwakuzi wa ezi. Leo ngarendo raka use rido mpara mnyanganya ezi. Hauka hanikwa ezi ha dasturi, randzi le 26 mai 2016. Yadje yalawe le 26 mai 2021. Hadja henyanganya. Yo hama mndru yanikwa fedha, ya tsafwada ya unyanganya ezi. Juzi haka mfwakuzi wa ezi, leo nge mnyanganya ezi. Hata makalima ngawo harumwa kizungu. Ngapvo usurpateur, ngapvo imposteur, walimu walo pvanu nanu wadjo kamdunga ngwadjo zihundra. Pvatsina désordre. Ngapvo mtaalamu wa ulemengu yamba ukaya: C'est plus facile de faire face à une injustice que de faire face à un désordre. Yo nyangu, ho gabini dhulma, hunibiye mbe ndru yahangu kayiri unilipve. Hana mndru yatiya kadanda hasha harumwa ntsi. Azali haritiniya kadanda hasha. Hauka pvala pvahada hasha. Sha udjumwa da hasha, kadanda hasha. Yo nde terme ya pvili nandzo mwirenge. Harendeha mnyanganya ezi. Apvaha harendeha mndru wa udjana kadanda hasha harumwa yentsi. Désordre. Hauka pvala rikana mseto, rikana msadjadja. Bahi ridja daraja ya msadjadja. Ridja dahasha. Zo piya zirazi yeshi. Baha pvaha hadja ritiniya kadanda hasha, ndo tuma dahasha. Ehe. Eho liho. Le pvandza lila, rika humtsaha, ukaya hadjana ze assises, zambwa pvanu rezihara. Ikao, lazima mzirambuwe. Hapveshewa madzina sita. Raya tsunguwa au Palais du Peuple. Hapveshewa le dzina la Mustafa Seche. Hapveshewa le dzina la Mwinyi Baraka Said Soilihi. Hapveshewa le dzina la Yusuf Said. Hapveshewa le dzina la Abdul Wahab. Hapveshewa le dzina la Wadaani. Hapveshewa le dzina la Ibrahima Mohamed Souli. Ema dzina ayo yontsi piya katsina arenga itsonde la Abdul Wahab. Rirambuwa ukaya pvanu zinu tsi assises. Ze assises zipviri. Rindjiya. Hesa towa le buku. Tournante ya 10 ans. Na ngaridjo kandisa Ngazidja, tsirwa imihono. Tsaibwami, handende rewe. Rele gungu no romhono. Sha izo narizirentsi. Tsi ndilo muhimu leo. Basi, tsambiyo wanama. Uka wakati uwo, tsikana daraja hindri. Ye chef wahe opposition. Ye uparo Mohamed Ali Soilihi. Ye secrétaire général wahe opposition. Ye uparo Mohamed Bacar Dossal. Ye secrétaire général adjoint ndami Ahmed Wadaan Mahmoud. Ye chef de l'opposition Ngazidja Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ye chef de l'opposition Ndzuwani Nourdine Bourhane. Ye chef de l'opposition Mwali rehantsi nde M17, hauka waramba uka wo ngwao mndru mdzima. Ye nde namna rakara organiser opposition. Bahi tsika uroha tsiwambia ukaya, ngamdjo nafanya opération ya pvili. Naritawe ndrongoo za voti. Ba Azali ngudjo renga. Watukufu. Omwezi wa pvili no dja pvanu, tsipashia avion ngamwendo Maore, ay, Maroc. Nende nashangiriye équipe nationale ikahura mpira. Ngiyo muhimu mrambuwe. Ngwadjende wanama wanisuive. Tsende hula. Tsende tsihundre mwanama, mwandzani wangu, nafanya mbwana zindji pvadzima mi naye, ambassadeur Swalihi Mohamed Swalihi, tsiku yalaha mwananya. Rihonda na Maroc. Ikao pvo Kiki yadja nihundra hula, hanamba uka pvanu ndo pvwa mwaha, pvanu karidjalawa ridje, pvanu ngudjoka urilaza na ndzaa. Wo mna taliki. E matshisa. Tsikantsi mi na Swalihi ngarihadisiyo rika ula mbahi ndo masihu. Na apvo ngamweshelezi zo, kapvatsi yalaha mwananya uka ngari ndo Maroc. Sha tswenda ridjihundruwe. Tsimwambia bo Swalihi, opvahanu yentsi yarema. Ze voti zinu wandru watsende. Ila sharuti ndzima. Yo muhimu. Ngena limuo, bo mwanama. Azali halewe Farantsa. Na mwishiye, ngamwambo eka ngundru apvaha ngudjo ndru. Azali halewe Farantsa. Bahi ngena limuo sisi. Rihundre taratibu ya ufunyiziza ye Iran, au ye Qatar, riwafanyie kwa dzitso, riwone eka ngaridjo hundra ntsi ndzima apvo irimiliye, rende ratiye révolution. Ndzo izo namwambia Swalihi. Article ngiyo pvanu. Harumwa ye journal yenu. Kapvo article pvanu randzi ya ukaya. Renouer avec l'Iran et le Qatar. Préserver l'Arabie Saoudite, ngamdjo iwona harumwa ye journal. Préserver l'Arabie Saoudite, renouer avec le Qatar et l'Iran. Ridjo hamba tasi, tsimdungana na odotera, tsimwambia ukaya. Ze voti zinu bo Swalihi, ngizo na ajali. Ho indjia. Nge lazimu rende rafanye campagne. Parce que wakati wakaridjo profiter. E campagne kapvatsi candidat djo arrêtéwa. Rambe ze mbi za Azali. Rishofo wanadamu. Rehondra djumwa, nde djumwa na mwishiye. Mi ntsuzi dziha. Rehondra djumwa, elazimu, ye campagne ibalwa. Ritemsa djadja ze voti ke kazirewa. Sha pvo ngandzao, randzi ye milwane Mfarantsa pvatsu runde Iran we Qatar, irimiliye katsi ndizo, izo ndrabo. Apvo mwandzo ndjibu wanama. Wadingo pvira weni kaliya ukaya zila ndrabo. Pvale mana tswende rwasikana pesa. Entsi tswende na ba mufti yanipatsa kodi yanipatsa na kaenda candidat. Ntsodjo katsi para, bo Abdou Ahamada. Tsende candidat. Tsendja kandza nene la tsemvu, la tsena mali. Parce que tsika sûr uka Azali ngudjo renga. Donc, waka karenge, nde kari himisa puissance, yirimiliya, rizita mtsanga. E faida pvo djo hundani, haridjo nda ra négocier sinaye. Rinégocier ndi, rimwambe uka he. Pvane taratibu lo niyo. Ngwandzo renge 2016 hata 2019, yo maha miraru ufanye mula ushuru. Ike yezi ya kweli, ari yandisa 2019 hata 2024, yo maha minane. Donc, apvo ngwandzo tsambaze masiwa yanu. Izo ndizo nambia Swali Mohamed Swali. Ya ukaya mimi, ntsina uka candidat, wala ntsina usoutenir mndru, eka ndjashinda na convaincre ye Iran, hawe Qatar, warimilia. No, apvanu ngarifanyo siasa, ngamwonao namna ulemengu ulisiwao. Tsikubali mhadalwa. Azali ngena nvuu, hasibabu hindri? Hasibabu hindri? Haimiliwa ni Mfarantsa. Haimiliwa ne Maroc. Haimiliwa ne Émirats Arabes Unis. Haimiliwa ne Mshini. Wandru wao pia ngwa contrôler mna bahari wa. Na Arabie Saoudite. Président Ndovu mbwa afe yali yo base ndo zo tsoloti. Apvo nge! Apvo nge nge ladhimu mrambuwe. Ya ukaya. Rireme madziro. Halafu wadi mwandza Facebook. Ngapvo wandru wadingo pvira, pvala wadani. Imana atsuenda katakane mapesa la. Ya lazima zibulwa leo. Mrambuwe. Yo nde maana, osiku rakafanya maandamano wa ambassade, mbaita mwenge ne video. Tsika urongoa harumwa microphone. Tsamba ngapvo ndzia ndraru za urenga ezi. Bwadja ze baraka. Ndo ubali ya bulletin, utriye ho msutuni. Iyo na hawe kaza lile ulo hawe zo ndrabo. Wo ushi. Ngapvo ndzia ya pvili ya urenga ezi. Coup d'État. Coup d'État kayina fayi, na si ngarilaaniyo coup d'État. Emana hindri, pvale emana denari yaka ushinda ifanya coup d'État. Izo hata azamba, walimu nganyi pvanu matémoins. Hamba, je passe toujours au feu orange. Pvala ngapvo rouge, ngapvo vert, ngapvo orange au milieu. C'est-à-dire, ifasiri ya yapvo, hayina coup ya ifanyao, ye DGSE, Direction Générale de la Sécurité Extérieure ya Mfarantsa, ngwadjuwao. Hazamba ndro, hamba ukaya, je n'ai jamais été contre les intérêts de la France. Denari, hadja haka usisa mo ntsali swali, habali ya ma mercenaires 50. Habali ya bateau. Wasihi. Harumwa plage ya Itsandra. Habali ya 20, wahaya mno dju wazingara Ali Swalihi. Kadjamuwa. Ali Swalihi hakahulwa ya, tsu kume na mfukare, tsu kume na ndraru après. Hatowe 15, haka hadunga na 50. Ye 20 waha mno dju, wazingara Ali. Ye 15 hawe ho prison, wende wa libérer Taki, na Mdudjaye, na Umar Tamu, no wadunga. Ye 15, hawatsambaza harumwa ye mabavu, inu yambwao des coins stratégiques, hwenda hahaye. Coup d'État réussi, hoshelwa pvo tasi, Said Athumani hadja annoncer coup d'État. Pourquoi? Mi walimu wahe ntsi, parce que bara l'Hindi, eka habale bateau, hamba ye udja les îles Canaries, hadungu e Cap de Bonne-Espérance, hasihi, hadjihundru Djibouti, handjia harumwa océan Indien. Wakati uwo, ye gendarme yako contrôler le bavu ilo, ye paro de Mfarantsa. Ndi mana haka uréussi. Haka uredjei 95. Nde namna iyo wiyo. Habali ya ma mercenaires 50. Ye 20 hawabaliya waha mno dju. Henda hazingara Djohar, kadjamuwa. Pvala titi ya taliki. Ali Swalihi hakahulwa ntsu 16. Haukaya pvahantsiwa directoire politico-militaire. Ngailindao Ahmed Abdallah na Mohamed Ahmed wadje. Ikao, ondru waye hantsi nge lazima riyambe bende tarehi. Kwadjatiya Taki. Taki kadjatilwa harumwa directoire. Ngwamfanyia ushiengo. Ahmed Abdallah hadja, ena Mohamed Ahmed. Wadja hundru ye dégâts ila. Ha? Gouvernement ihantsiwa directoire Taki katsi. Waka utunga poste ya secrétaire général. Iyo ni yaula autopsie de Comores ngudjo angalia wapva, ma ze annexe. Pvaka utrumwa poste wakati ula inikiwa taki. Bahi wende, e suala li, ngena mo. Rali kadjaulwa. Rali kadjaulwa ya. E Ali ngarimfanyao. Taki haka mengoni mwa wandru wamba uka ritsimuwe. Ba harifungu, hatsori hatsina tsonga pvandru rimwendzi. Harifungu ndweza, pvatsu na tsumfunga. Pvaka mdzima. Tsaholi wamazo nkena mo. Bengwe hafu. Pvaka mdzima be amba ntsina ukana mo ndo mwona Ali Swalihi. Wende amrema ye. Ali Swalihi haremwa mzinga, haremwa ponya arubani. Hatolwe marumbo. Hatolwe marumbo, inde mana tsuhosiha. Taki haka mengoni mwa wandru wamba uka ritsimuwe Ali Swalihi. Ba harifungu. Na ritsomfunga. Na apvo tsarila tukenda ulwaya. Pvabaliwa tengwe la wandru, mdzima nde ulona mo. Wende ngwamwona mraju, bahi wa Ali Swalihi yaka shujaa hata djo, unatsamba, unu tsi msadjadja. Ezi nuzidjuwa dje bo wadada. Hakana mndru mduhazi, mbaba hangu, wende yaka karibu na yaka udo pisi, sha hafu, paro mze Djedje. Wende yaka unambia ze détails izo pia. Mze Djedje. Hamba wakati wandru wa hadja, Ali hamba ha. Ai, bo Nyafula, bo Nyafula, bo Nyafula, wetsi msadjadja lo wotsi yapvo. Mnyezi Mungu amsisiza kutoka kana kavuka. Ntswabili hadja haulwa. Tsi ndare mwa bunduki, nge haka utsilwa poignard, hauka pvo yarema, kadjafa. E mngazidja woni abali ye poignard ya mtia. Nde mana kwanga mlani coup d'État. Bahi Djohar. Djohar kadjolwa, enga mone kinyume. Bo Abdallah habala ma mercenaires 50, hama 78, 95 habala ma mercenaires 50. Wende warenge Djohar, wambaliya wadja naye kandani. Wamwe hantsi za lava, lava ngena mo na kombo, Mungu na msamihi. Pvapviri ntsu ndraru. Wende warenge yezi, wainika almarhum Mohamed Taki Abdoulkarim na Prince Kamal, co-président. Mwone zadjiri, Farantsa hafanya intervention militaire. Hadja watowa. Mwone zadjiri, pvabalo hélicoptère esa ile djere ngo Djohar. Ngwendo wastwanyi, Djohar hamba ntsi mwade. Habe wa burubwa. Bahi. Pvafanyiwa gouvernement ambassade de France. Azali nge ambassade de France. Ikao ngamtsuyo taliki, haukindi faida he meeting inu, ili udjo djuwa, eba na banga rinonda huru. Taki hambia haina mndru yakaye ndese, ukamtsindjia harumwa gouvernement yi. Ngamdjuwa weza dji. Haina mndru unishilio, uniamini, mtsindjia harumwa gouvernement afanye ambassade de France. Hauka wala hadja hunu, hadja fanya conférence. Taki, haka nde mwana akahandziwa. Hambiwa wa Komoro ka ngamumlapvioni, kapvana urwa voti tsi mpaka Djohar aredjei. Ndizo. Ndizo. Kapvadjarwa voti. Wakati ula Taki yahimi hunu, hamwania ta pvaka ufanyiwa conférence, Tananarive, ya ntsu mbili. Ikawa délégation ya sirikali yafanyiwa ambassade de France, ibaliwa ni muzawara. Wandru wala wontsi pia wamba Djohar atsidja hunu. Eba la mwendo wandza fela rini. Na wandru pia kaye nao. Kama ministre. Ehe. Riwaswili pva. E coup d'État. Ngamdjo bali, tulia. Tulia bayi wo nde troisième partie. Apvo nge, emana Azali yashinda afanya coup d'État le 30 avril. Yadja ne ndimu, ne ndimu. Lando yenda pvo yahimiliwa. Uka. Watukufu. Tarehi ngiyo yapvo. Michel Rocard hadja mwa 2 mai ha mwono Taki. Hamba uka ngandzo uhauwe. Ufanye Union des Comores. Taki haharaya. Hamba ukaya ntsina ukabili. Na mnambiye zanu wo mwandzao nyi wa Farantsa, ba ntsina ubadili, wo mkuu wa ntsi unu. Yo mois de mai 2018. Novembre, 6 mois après, halala dongo. 98. Samahani. Halala dongo. Riparo wana he Komori pia. Apvo tsi kapvo. Tananarivo. Kapvatsi. Tadjidine pvale gouvernement intérimaire wadja. Michel Rocard hadja. Tananarivo. Hadja harenga mrongoo ngwandzo rifanye Union des Comores. Rihara délégation ya Ngazidja. Hayina pvahanu ripvata réserve, kapvadjafanywa mkataba. E conférence yisa le 25 avril 99. Le 30, yaani 5 jours après, Azali hafanya coup d'État, hadja haritsina Union des Comores. Parce que ngamwesheleyao, tsimwambiani, 95, haka be ho ambassade, ha formé gouvernement, ya formé ambassade. Donc, pvatsina uka hafanya école de guerre, wala mndru hendesiwa. Apvo nge, ridja pvaha, ngeladhimu, holiho e tournante itrilwa. Rifanya mshindo wa handani. Ika uladhimu riziyo mshindo ula, 2016, karidjaziya. Ramba ngarifanya mshindo wa pvili. Apvo mshindo uwo kona uziliha. Mpaka o wananyasi wa Ndzuwani, no wananyasi wa Mwali, wahundre le funvu lahao, la tournante ya 5-5. Nami ngamwambiyo wanama wa Ngazidja. Tafadhali utsinimenyele budjulu hangu. Tafadhali. Ngamrongozo wanama wanasiasa wa Ngazidja. Eka rende Ndzuwani, ngaridjo uhundra ebana Mohamed Ali Soilihi. Eka rende Ndzuwani, ngaridjo uhundra ebana Baruani. Eka rende Ndzuwani, ngaridjo uhundra ebana Azali. Militaire ebani hayi. Eka rende Ndzuwani, ngaridjo uhundra ebana Mwinyi Baraka Said Soilihi. Hata hema dhwamana wa siasa walo Ngazidja. Haluha kizungu ngaridjo uhundra ekivala wahao Ndzuwani. Apvo ritsiwone yo wa Ndzuwani. Emana ndzambao. Ngamina wanama wararu wa Ngazidja. Ngasi harumwa mahadisi. Wanama ukabu wada, eba ni mana wazingara ligirila yetu na ntsi ndu. Eba nuko ono Mndzuwani wa shida ribaliye. Apvo ngamumnikoni le djawabu leo. Ya ukaya, ye bana Mohamed Ali Soilihi, nge Ndzuwani. Tsidjo shinda nimwambeni le dzina. Ye bana Azali Colonel, ngiye Ndzuwani. Tsidjo shinda nimwambeni le dzina. Ye bana Baruani, nge Ndzuwani. Ye bana Mwinyi Baraka Said Soilihi, nge Ndzuwani. Ye bana Wadaani, nge Ndzuwani. Apvo ngena mrantsi, nyi makadru. Pvanu karitsuwaniya wa Ndzuwani. Pvanu ngariwaniyao ye Ndzuwani. Inu shabao entité. Pvanu e Ngazidja ngamsuruti nizambe leo. E Ngazidja bana Mwali. Ha droit. Hauka nge pvanu wanu wa analyser population. E makadru mlo pvanu. Na nyi mdjo ka undunga Facebook. Yapvo ulemengu wadjo tsende ndo. Enge wanu wa analyser population. Nde Chine. Ewa dunga ndi, Inde. Eka mdjuwa Mfarantsa. Mfarantsa adjo kaya harumwa ye raya 98. Haukaya Egypte wadjo mtrendeya. E population ya Egypte yo indjiya ne population ya Farantsa. E population ya Nigeria yo indjiya ne population ya Farantsa. Donc, amandzo nimwambiyeni nyi makadru wahe ntsi. Ranyi mwandzo Azali. Randzi sisi rimremao. Ya ukaya pvanu tournante inu, inu droit. Ono. Iyo nde makswada Wanafanya mitingi inu. Ndje nimwambieni nyi wanama wa Ngazidja, namretse herehele. Mka makandida 12 wa 13 Azali, ngamlapvo na zilapvo za Mungu. Kapvatsi mdzima pvala djo ndrezi ya ichiliya, djo nda hata 2024. Kapvatsi Mngazidja. Apvo ntsu wa Mohamed Ali Soilihi, parce que candidature yake djareng. Sha hata yeye. Nge haka kubaliwa ndo raisi, hatsodjo kantsi hata 2024. Donc, apvo Wangazidja, mkubali tournante ya giza, swafu wadani. Tsi haraya. Owangazidja, ngamzambo, ngamandzo tournante ya giza. Apvo ngami harumwa watso uyandza. Bengwe Wandzuwani waka djana. Ngamzambo pvanu. Bengwe Wandzuwani waka djana. Ye 99. Hena mndru ndani kwamba ndo amba, yambe kutsandza ntura. Bahe mdzima djo baka mdjo kamina ye. Habuka inu droit. Ngamredjeyi apvo, nambiye makadre, mwandzao Azali, na siri mremao. Kapvatsi mwanadamu ulo udjuma wo umoja wa ntsi. Kapvatsi mwanadamu. Na kapvatsi sharia, constitution, ilo udjuma wo udzima wa ntsi. Yo kedjaheya. Enge mndru hamba mfanyo constitution, mtsambaze, kapvatsi mndru adjo voti. Ayi. Wananyasi wa Ngazidja. Ngamrongoze Ngazidja. Haukaya. Kaidjamkinishiha. Kaidjamkinishiha. Ari Mndzuwani. Kaidjamkinishiha wanama. Ari Mndzuwani. Yakentsi, pvake mwana Mngazidja, namwishiye, yarume 2016 hata 2019, yo maha miraru. Yardadja yarume 2019 hata 2024, yo maha mitsanu, yo minane. Arudi mwana Mngazidja, yarifanye 2024 hata 2029, hata nge wala warumwa hatru. Kwadja tukubali. Ha! Ngapvo suala ndingo hambiwa. Eba nungo tswaniya wandru. Nawo kwatsu lawa. Pvanu. Wandzuwani wasa wamrambuwani. Wandzuwani warambuwa Wangazidja. Waelewa uka motsi karitsuka sababu Sambi yolwa yafu. Parce que kamdjazifanya, mwafanya sababu takiya ulwaya, weyafungwa ni nani Swalihi. Wavuku, iyo ndizo Wandzuwani waelewa, waelewa ukaya, ngaridjo uya kipvanu, hamwemweru, hauka ngarandzo, Sambi yavuke yena Salami, karitswandza ulwaya. Donc, yo nde mana Wandzuwani, ena enda hanikwa razi zitsanu nwende waniya pvawe Azali, ngure ngwendo lwa na baba wa. Sha tsuka pvala ngwakubaliyo, no. Kwadja kubali, hauka waramuwa ze taratibu za Shingazidja, tsi za pvapvanu. Mndru dja yafungwa, Taki yafungwa, Umar Tamu yafungwa, ndo piya wo Wangazidja. Yakaneza Ali Swalihi. Mfanya taratibu hata wo ndo wala wana mo. Yo nde namna Wandzuwani wafanyao, ili Sambi yalawe na mo, yena Salami. Hata wontsi piya. Ya pvili, namnambiye, e mwanadamu djo kubali mumwali, ariyende yalinde 2039. Apvo nge, ika wadjibu, nimwambiyeni, ya ukaya ngariwaniyao umoja wahe masiwa, nguna udjaze hela. Ya pvili, ngariwaniyao ye tournante, karina uredjeyi dingoni. Ye tournante inu droit ya entité. Ngamono wo udjabari. Ngamono udjabari. Haka Beit Salam hasubuti. Hamba uso Anis Shamsidi. Hamwambiya uka Anis, ngandzo udjuwe uka si ndo wahu. Ila dhara nkuu. Sha Mnyezi Mngu hamnika subira. Enga mone kinyume hayo, Anisi Shamsidi, ngwadjo hunika unono. Bahi juzi hamrongoza hamwe mweu. Hauka harumwa, waka uwesha wandzo wano mwono wa mwaha. Hamwambia ukaya ntsi ume ya raisi. Usamihi. Uwafunguwe. Uwasamihi. Sha Azali kadjaelewa. Wo mna Talik na kamti. Ili mrambuwe, ya uka hata walo wona ye. Ngwadjuwao ya ukaya. He. Ngamwe hontsi yo kaya, o wa Ndzuwani. Uwani, harimwa ardhi ya Ndzuwani. Anisi ngufanyiwa pompe kume, ikili wa Ndzuwani we samihi. No! Sha wadaza. Warentsi warirambuwe si wa Ngazidja bwali. Hauka ngasina hepve hepve ya yezi. Apva ngaridjo mva wararu. Azali we ngaridjo kamtowadje. No hamba karitswenda harimwa voti. Hamba kutswandza kudeta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Azali wayi. Haina mdru udjuwo, elu hashi Komori mkodo, daila ya zizima, ngandzo ari mkanantsi ze mngambwa. Azali, ngandzo ari mkanantsi ze mngambwa, uhara na rure mbali. Rila mhe mtsaha tsirwere. Azali wayi bo wa Komori. Ngela dimwari mkanantsi ze mngambwa. Ewe mngambwa woyi mdru mkanantsi zadje. Wayi nde mwanadamu. Ulona nvu. Yalona muda. Wo mfano ili mdru ahelewe. Yalona magari. Au yalona bunduki. Bahiya, eka ngamumkanantsi zo mngambwa. Wandru kwaka mdzima. Wandru kwaka wayili. Wandru kwaka wararu. Wandru kwaka 20. E halabu, yotsoka mdji wa kamili. Balanu wandzo wazingare mdru mdzima. Mdji wa kamili. Watsoka ntsi mngambwa. Ntswandza nimonesene na mandru akontsiyo. Bahiya, warenge Sofia handani. Wo hambilano kawo djonga hawo shale firo rahamu. Ehe. E wandru wekantsi mngambwa. Habali ye mbuda hahe. Ye ukana bahatare mdzima embuda. Shakana mwahari wandru wayili, wandru utso mwamia. Ewi. Ye uda bahatare mdru lebwe. Sha wala, wo mwamia. Na iyo ngamwambiyo ye walimu hentsi wontsi piya, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, yo kamna yundra mabukuni, kamna usoma yo harumwa université, kamna yundra harumwa shiyo. Ukala ntsi za mngambwa, sha mdjo monesane mifano ba. Mfano wa handani wadjiri, engari kubaliano kaya, Azali nge ladhimu ori mkele ntsi ze mngambwa. Amumwonesani mfano wadjiri. Wakati almarhum Said Hassan wa Said Hashim yalo madjilisini. Hey! Yazingare micro bahi Azali yahe ya sirseni. Said Hassan wa Said Hashim yazingare micro dja. Amba ntsunika. Ntsunika. Bahi bala geba la ripkana ntsi mngambwa. Piya tsodjo ha sirseni. Haina mdru yakaza mharuma. Piya. Ere ha sirseni ridjwamba. Said Hassan wa Said Hashim. Inde mango yahe Ngazidja. Mengoni mweze mango zahe Ngazidja. Inde mimbari yahe Mbadjini. Wandru wazee wahe Komori wabaki namo. Na si ngariwambiyao. Eka wono e djuba inu yedjisa nu mwaruma, enda pvi hera ziba inu mdru katsorenga akaza. Wallahi tallahi, ngwaro zadjo djiri sirseni. Ah! Narambe! Sécurité yahe mdzima koma Said Hassan. La kulli hali. Said Hassan na Said Hashim yakomelwa. Wo badjanani. Yezi djo si hapvo ntsi. Ah, narambe watire. Epvo rilo wandru 800 tengweni, ewa hahenda wapve watsu wahenda wa, ewa tirondo. Ehe. Wo mfano. Engeri kubaliana ukaya, Azali kana udjo urinoha. Hauka rinoho. Hano he mila. Kapvatsi jeshi. Kapvatsi jeshi. Na mi warongoza master ina adabu. Kapvatsi jeshi. Hwendo mbio. Eka kadja kazo mharuma. Ngwendo mbio kazo mharuma ha adabu ha master. Halafu, anu mtsuro wa kiada. Ngamrongoa ukaya, mila ya ntsi, ya mndru ya lazimu istehi handani raisi wa ntsi. Ali Swalihi yatsuka yandza, kadja paro iteziza. Nana yakandza itowe. Hapara wandru ha mastehi, hapara ze Hamada Mfwaha 12, hapara ze Hamada Baki 12, hapara ze Mhad Sharif 12, hawatsanganya, hawalisa, hawambia. Ye maslaha. Sha kadjarenga djuba ya pvaya. Kadjarenga bushuti ya kaza. Apvo nge. Apvo mwandzo nambe ukaya. Apvo nge mwandzo nambe ukaya. Hatoreya. Ye mila, na ila, yo udjana nkodo. Hadja hatoreye dini. Na ndo wakati yatsendeziwao mihrabuni. Hahimi haswaliza. Katsuka uhaya angalia. Sha ye meto e Fatiha. Ya dari ye mikro pvala ye maswaliza. Ya biya rongowe. Na yapvo, ye midji yatru yontsi piya. Itso zingiziwa, msira djumwa. Ndapvo usabuzi, haina msira djumwa ngona bangwe yapvo. Hadjodjo hambiya omdji ukaya, na munilekeze zeni lawo mihrabuni unu, nisema tsini mrongozi. Sha muhimu ha mihrabuni, haukaya isa hatoreye dini. Hadja hatoreya ye mikontsi piya ya kiserikali. Apvo nge, nge lazima rimkanise mgamba. O mgamba unu, ha lugha ya kizungu, inu action spontanée. Haukaya, ngamwonao mredjeyo mfano wa Said Hassan, ngamdjorenga mifano miraru pvanu. Said Hassan kadjalawa ha mndru. Hafanya usubuti. Ika ulazimu, rihema na rimshangiriye, ye masuyala. Ye masuyala ngapvo zadjodjiri. Hauna pvala we kadri, na pvala we kadri wahe ntsi. Nyi mlo Facebook, yambe ukaya, e mwana akaurenga lasansi ya djiholeye, ike sababu Ben Ali ya sewontsi, e kazila zandziwa mwashi. Awe kazila hasoma zo likoli. Na watsola wa mdzima, harumwa wana wa Komori. Pvanu, pvanu. Sho nde shariwa. Ndo ukaya Azali mnyanganya yezi. Akabala akamfakuzi wa yezi, apvo ngaridjo mpara mnyanganya yezi. Ngurirambuo. Ila nde mahana yafanye marisindza yala. Haukaya, eka ndo upande wa kijeshi. Nge pvala randzi wakati wa Djohar. Randzi 92. Ngena commandement militaire. Wakati yaka directeur de cabinet chargé de la défense, Said Mohamed Sagaf. Donc, awena jeshi ya muna yapvo. No waka undjia, nguwadjuwa wontsi pia, ze fiili zahawo. Hadja hafanya kudeta, nda namwambiani, le 30 avril. Harenge masivili, wendji. Ema hamfukare yahina. Apvo ngurambuwe masivili. Nguwarambuo. Rimonesani ya ukaya Said Mohamed Lava, ngena mongi yapvo. Na Kombo, nguna msamihi. Kwadja mndra, hakane commandement, Azali, wandjia kandani warenge zombo. 92, izalisa ma rebelles na ma loyalistes. Wabaliye zombo izo wapviri Ntsudjini hata waireme magorili. Magorili ndo wa Mbeni na Mahame. Pempempe za bunduki zidiha. Wamze mndrikao usihe Tanzania. Yo nde unesa ukaya pvanu ndo urenga ze ndrongoo zinu rizi amini. Namnambiye, eka yaka urema makrembe, eka ila yandziwa harumwa shi. Au eka ila yandziwa harumwa buku au harumwa cour magistrale. Donc, apva mwandzo nimwoneseni mfano ya ukaya hokana ntsi za Azali mngambwa. Apvo ketsandza wandru 200. Apvo ngandzao. Ngamrumo terme ya shi militaire. Rike sur nos gardes. Oui, kayirielewe. Bali, pvanu karina udjuwa ri mkabili, randzi hari noho. Ngudjiwono na nvuu, yenge na bunduki. E bunduki yahatru ndo umati wa Komoro. Eka ridjihundru pvahanu. Yo ngamlapvo na zilapvo za Mungu. Eka ridjihundru pvahanu. Pvalo kadiri ya wandru 700. Azali nge yapvo. Pvabuha mdzima hamtoreya. Humkini ya ruwa ngudjo ulwa. Sha. Ngapvadjo udjiri. E majeshi. Na watire. Ma civils. E population waone. Ole mengu waone. Azali ngudjo wambiwa ukaya hélicoptère sa iyo tawa, tawa. Na rambe majeshi. Sha izo piya ngandzo zidjiri Moroni, hauka una ndo uloze biro. Eh oui, mimi ngami obligé ndone ze détails, mdjo ukaya zindrongo mrendeha, eka rizi amini. Zo ndrongo mrendeha, sha, holi wa kazidjandziwa harumwa buku, kazidja paro somesiwa harumwa université, kamna hundra ukantsi mngambwa yandzihwa pvahanu. Sha ini mndru wa pewu. Haina inyama shiyi. Haina mndru wano. Auka, wandru ukantsi mngambwa wazingare inyama. Tsi djau. Wandru ukantsi mngambwa wazingare mwanadamu yadjona na nvuu. Bahi eka ri mzingara. Eka ri mzingara. Wa ulemengu watana bahi ukaya. Wala hauwa wanadamu masivili kwapvatsi ya bala bunduki pvanu. Basi ngamina yakini ya ukaya wandru walo ha gendarmerie. No walo Ntsudjini FCD. No walo polisi, wandru wala piya tsi wa Azali. Majeshi wala tsi wa Azali wontsi piya. Sabuzi. Ngapvo wadjuwa umkaushiya. Ehe, yewe mkaushiya. Eka, ndayila namba kwa ike tsandza wandru 200. Yo ngandzo ukoma ushashi. Halafu ka wadjo nuseka, wandru wa udahu. Adi iyo, ye madhwamana, ngamredjeyi. Eka urema makrembe. Eka urema makrembe. Eka handza areme shirake bunduki. Hayi. Hunu ngapvo 65 millions d'habitants. Wanu wafanya révolution. Wanu wafanya djau, nafanya djau, nafanya djau. Sisi, ye tabu yahatru yarihundra, sina zisabu zindji. Pvala wadaani urongowa pvanu, idjo mkinishe usiku la djumwa le 22 juin, nike almarhum. No ngamonao ngamdjo kawaswili Mungu, na djaraha pvanu, na djaraha pvanu. Yapvo, yene mana kayo, nge ladhimu rifanye usubuti. Sha ike na mndru akantsi amba, Azali nabaki hapvo. Basi, ngudjo baki. Eya la maidjiri. Mndru nadje humtengweni, yadje yambe, ende be yatowa Ahmed Abdallah, harimwa mahakama ino mwedja. Ndo. Ndo be yamtowa. Waka humbiriliya ndo watsumtowa. Waka humbiriliya, na apvo rika wana naye, rende hata, Na zitsoundra duye, eza djiriya ye Komori. Zitsihundre watwaniya, yo 79. Ya baba zo ni mtanabaisheni. Ya ukaya Bob Denard, no wahahe wakula mwabere virilia midabdala, na bo mwono riwana nezi yo maha 11 wa nusu. Odo mtowa. Yo nde mana, mimi nambao kaya ze alama riziono. Bahe kari kantsi mngamba. Ngasi wandru 800. Ne marengo yao riyaono pia, sharia rantsi, haba ratsu twalia. Hai. Eni mweneseni mfano wasa. Eni mweneseni mfano wasa. Ya ukantsi mngamba. Wakati yadja Mbeni. Yadja amba uka kutsuswa ize maiti. Idjo mkinishiha, wadunge maiti yasa, sha ndo kasi pvontsi. Apvo nge, engono, wo udjewiri wa parihana, entsu ya pvili, owandru wahahe ma notable wende wapara wandru. Haba lake djakana haki. Ngamredjeyi, nambe ukaya, hayini sa daula ilona huzuni, kapvatsi ndrongo zandzihwa, hauka izo yarendao kazidjandzihwa. Izo yeye yarirendao, hayi, ye ngurirengo harifungu. Haribiha, harinoho, haritsafwa de mila, haritsafwa de dini, harirenda ndro atsohi, halafu yatsodja ndo mi ngamandzo amani. Hayi, ye amani ngiyo ndahupvi pvanu? Ye amani ngiyo ndahupvi pvanu? Apvo nge ngambeleleyo. Ya ukaya na mtafadhali. Ngamndrongo ndjidjibu. Karina ukantsi mngamba, parce que karitsuandza ezi ende Ndzuwani, ezo zindrwadji. Izo zindrwadji, na izo Wandzuwani ngwadjo uzirambua, sha i conséquence ngamdjo hiona. Basi, apvo nge. Apvo nge. Mwana ma Mohamed Mila, basi. Basi. Basi, basi, basi. Apvo nge, bahi, bahi. Bahi. Basi, bahi. Apvo nge. Yo kekiri. Wotso. Na yapvo. Si ngari si ntsindi yawo. Emono. Wakati ya radjuwa pvo tasira mbo kwa Ahmed Abdallah kulosha itswa. Ritsohonda no Palais du Peuple, ntsukume. Na pvala rumu maha 11 wa nusu. Ntsukume rende rishiliana, consensus. Takia kapvondze. Ha rentrée. Lazima nimwambieni ba inde tarehi. Holi haka ufanya siasa. Yo mnataliki sha nge muhimu mrambuwe. Takia haka ufanya siasa. Ba ipvo ya waswili Mbeni. Uwala bahe wontsi pia wahimilia Djohar. Hadungwa ina mndru yakayendese. Djohar haka udjafanya meeting ya handani, haifanya Mbeni. Hende hata amba ye fundi ne mnashioni, washinda nao. Emana ndrago mfano mwa hindri, wao ndo wakofanya siasa, pvatsina ufanya zisabu. Wakanga mwishiyao, owababahe pia wakana mo, wakantsi wo msiri wa djumwa wa hale, wamba unda pvahadja no fumu, wakantsi wamlindao. Bahi wandjia Mbeni, owandru wamwimisiza ihendesa wamba ukaya, ngawe na shuwa. Shuwa ngwano wengero baba haho. Waka udwendo Ahmed Abdallah hene mfumtsanu. Shuwa ngori miliyo sira umisize parti. Takiba kafanya siasa, yaka uamini. Harantsi wa baba ha. Ndo wa baba ha. Sina msheni wa wazi. Hahimilia indese. Bo Mwenyezi Mungu, yamrenda ukaye mfaume, hawaswili ufaume. Apvo nge, iyo ndiyo lazimu riamini Mungu. Rimwambie Mungu ukaya, woyi hadja pvanu ngutsoririsiza. yerinoha, yerirenda ndrwatso hindru. Apvo ngarwe bismillahir rahmanir rahim. Tawakkaltu ala Allah. Ngari kontswa ba, rido mangaliya. Rike prépositionné. Rike hama ma sentinelle. Eni pvanu ridjo uhondri hatengweni. Ridjihundru rihundru kanga sa wandru 800, wandru 900. Rimkabili, rimdjiye ntsingoni. Pvatsina hata bunduki. Il suffit. Na pvatsoka msuruti mdzima. Haukaya, wawoya walewa ngwadjo humkaushiya mdjo lapva. Ngwadjo humkaushiya. Hauka ntsuona jeshi udjo tirer 700 personnes. Watsona arme. Ngwadjo hunguha. Sha, wandunga wapvaha. Ewa ndani ngwandzo nkodo, epvala ngwandzo amani. Epvala yeye ngwandzo amani. Ani rimbuliya tsodja tsode renda ndrwatso hindru. Ayi, wandani ngwandzo fidjo, ngamwandzo révolution. Wandani ngwandzo tsi msadjadja, tsi msadjadja. Epvala Tunisie utulwa msadjadja. Mwana mdzima atsodjipvisa, Ben Ali atolwa. Henda kaufa Suudi. Mwono zadjiri, Burkina Faso. Blaise Compaoré yapvo ngenda hu, nge Côte d'Ivoire. Ha? Mwono hata, rengo mfano wa Djohar, hapve wa Buruba. Apvo nge, kari kantsi mgamba, yapvo fasiri ya mwendi, apvo ndo pvanu nakandza niwaswili, nirongoza uwandzo Azali, nasili ono naye, mi amwandzo Azali yalawe na moho. Yene mana ntsandza kudeta, amwandzo Azali yalawe na moho. Yene mana nirongowa undjidjibu, ntsuandza nkodo. Amwandzo Azali yalawe na moho. O amwe hantsi yapvo, wadjo mwera mna hélicoptère wadje wamrenge, nyana wangali wambe trawa. Izo ndrongo mrendeha. Izo ndrongo mrendeha. E Mohamed Bacar ngenda hu? Nge Bénin. Pvanu, ngam, inde swala bo, mana mawanu se swala. Ngamwirengo ni tafiti. Nari mkalansi ze mgamba. Ritowe ze fidiya. Ritowe usunu. Halafu ngapvo wamba, ayi, tsoka iwo. Udo hamba, wadiwa zezani hunda. Sha! Hayi! Owakomori walo pvondze ngamuwatsaho ndrongo zindji. Ewakomori walo pvondze, wapvahize magari. Ya Rabbi. Wapvahize konteneri. Ya Rabbi. Wadji watrewa na malahoni. Ya Rabbi. Walipve ze kolaji. Ya Rabbi. Yo pia. Enga mwono fudhuli. Wapveho wandru mwa lopitali. Basi, tsitsi ya hisabu. Tsa shinu pvanu. Amwandzo walonese. No wairemao. Wangaliye she hisabu shinu. Tulia. Emndru ulo Farantsa ulipvwa 1250 euros. 1250 euros. Ngurengwe 500 bo wa Komori. Mnishiyao, hatsanga. Mana hatsango ende, ngwandzo adjende Komori. Ndapvo msabuzi. Pvala nge harumwa mtsango, ya wandru 20, wo utsanga mezi mili, hauka ngwandzo idjo kaurenga arenge 20 000. Hata adjo urenga yetso kaza msafara. Habakisha 720. O wandru walo hunu wendji wahao. Wanawo wesa wapara mayizi, apvo kwatsunda, edo logement kwatsunda mahindru. Ye nyumba, ngiyo 550 na 650. Na 800. Mimi tsirenge ye base. Pvamwishao, hata 800 nge waswilio nyumbani. Ila 1200, harengewa ha banki 19 euros zahe portable. Bo wa Komori mnidungao. Harengewa 19 euros zahe abonnement yahe télévision, yahe wifi, yo 38. Ho kontini hahe, eka habakisha, ye ubakisha 120 euros. Ngamwishiyao, e 120 euros. Hatelefonewa, harumwa message ya WhatsApp. Pvala djana mdzadze rimbewa Docteur Swamihi, ritowa riazi mfukare. Hadjuwa sa ilanda, pvala kana 120 euros. Hende harenge sa ila, haikaza u, hendo maswali. Habakisha 20 euros. Omfumo wa dunga yapvo, iyo kaitsina asoma shizungu, kaitsina apvira, iyo nde maesha ya mkomori ulo pvondze. Donc, eka mwendo tashe hesabu, mndru yalipvwa 1250 euros, bo Msaidiye. Ye 750 yidja Komori. Hata ngamwandzo nilile. Ehe, yezidjadje. Nyi mwandzo Azali, na nyi mtsohandza Azali, mkubale mndru wa yahime yapvo. Yarenge wa Komori alo pvondze, yambe wanu ma sans domicile fixe. Wandru watsona pvanu wola. Halafu watrinwa koti. Tuliye bande le swala la mwiso. Ezidjadje, nyi mwandzo Azali, na si rimremao, rikentsi yapvo, rishiye ministre wahahe, nge Beit Salam. Yambe wao mahosa mishana, wandru mtrine koti. Tsi zindru adji, kaze tukiri. Ezidjadje, pvake conseiller wa raisi, yakentsi ho Beit Salam. Yarenge wanashe hatru, hata ngamwandzo nilile. Yawanike dzina ntsodjo djo subuti la lifu bwa tengweni. Aibu. Wandru wao, bahi, bahi. Iyo nde yonesa ukaya, lisali kuu. Azali ngandzo rimkalentsize mngambwa. Azali ngandzo ritowe zero fidiya. Ngaladhimu rimzingare, hama mndru wano. Bahi remzingara, ngudjo roha namo. Na apvo, eka risa rimzingara. Eka risa rimzingara. Apvo ndo tsoro hapvo, ese nyosa iyo. Ondro azingara ze building mbili, apvo baheziu. Apvo ngutsodjo fanya mna sifle ya bokaro, haba bahi. Bo wada, eka usiku ula, rishamiri, apvo kasizo redjei dingoni. Hauka ngamonao, wa ulemengu, eka wandisa manifestation, ngwadjuwa isho etsahao, wo kwaredjei dingoni. Apvo tengweni hula pvaka wisa, ereshoni ntswabili e midjingo yedjo djaza Moroni. Azali ngaladhimu yalawe na mo. Sha ritsimbe nafasi. Apvo nge wakandza. Ritowe le shawiri lewo. Ndo ukaya. Ngarihuntsanyao. Handani, ewa dani hadja harambia. Harambia ukaya. Hado mpara raisi. Ikao hata hado tsimbiziwa ne mananya. Hado mpara raisi. Randzi le 26 mai 2016, hata le 26 mai 2021. Haripara le 26 mai, le 26 juin, ikao ufanya mwezi, leo, hadja harambia uka randzi leo, ngaridjo do mpara, mnyanganya ezi. E pvili, ewa dani hamwambia nini? Harambia ukaya, ngwandzo Azali, holiho haritoreya, harirenda ndrwatso hindru, hende hata hadeya wa Komori walo pvondze. 400 000 Comoriens. Yapvo ka ngapvo wahahe, ngapvo tso wahahe. Hamba si ma domicile fixe. Sans domicile fixe. Ministre wahahe Msaidiye. Hamba wao mahosa mishana. Na hwenda harumwa nyikumbi. Pvadja conseiller, hamba dzina ntsodjo suku dzina livumbua. Donc, awesa hashiya ye mipaka. Apvo nge, ngandzo rimkalentsize mgamba, izo ndeze ndrongoo ndraru wa dani hadja harambia. Na iyo, ari nyi madhwamana wa siasa, kamna yuhundra harumwa université, kamna yuhundra harumwa buku. Sha iyo ngandzo mwende mwaonane, mumshamiri, mke sur vos gardes, mke sur, hama nde ila ndo adingo hamba, prépositionné, hama nde ma militaire. Mdo mwangalia, ha madzitso mayili, hata ridje rimremeya mzimba pale. Yapvo ndo pvahanu, nimshukuriyaoni, nimwambiyaoni ukaya, Ye tournante ngamdjo iwania. Be ngwe mndru mdzima Mndzuwani ngamdjo kaminaye. Ehe. Sha pvanu ngwandzo amani. Basi namwambiye nyi wandru wahahe. Ka kweli ngwandzo amani, ngwandzo dialogue, libérez Sambi. Libérez Mamadou. Libérez Salami. Libérez Dossar. Libérez Nourdine Bourhane. Libérez Abdallah Agwa. Libérez Saleh. Libérez hata Mohamed Mwana. Libérez wandru wontsi piya. Ba ngarandzao ridje mahadisi sino wandru wao. Sha kana mdjo udja harumwa mahadisi, wandru wao wake prison. Yapvo dje? Yapvo dje? Hukaya, ari ridje harumwa dialogue. Be ngwe tsidjibalwa no ulemengu piya. Sisi rifaidi Komori karitsi radhi ya hwenda harumwa négociation au dialogue, eka Sambi nge prison, Salami nge prison, Mamadou nge prison, Dossar nge prison. Nge ladhimu wandru wanu wafungulwa. Ridje ridungane sinao, rende harumwa ye dialogue. Hayi. Epvanu mwone zadjiri République Démocratique du Congo, RDC. Kabila hawazimisha nkado ndraru mpira. Yerenda harumwa négociation, rirantsi Mamadou prison. Rirantsi Sambi prison. Henda amba namnibuleni baki pvanu hata 2024. Yo maha minane. Ridja 2024 amba sha mi ntsuro. Apvo ngudjo rifanya nde ilo Warabu zubi. Apvo nge ladhimu wari mshamiri randza pvaha, apvo tsi pvele lazimu pvo zo tsi piya. Mwana mali. Naritowe uhara. Hayina mndru naredjeye parti yahe. Yo nde mana nadja pvanu. Haukaya. Ngamonao. Ye CNT wo wona Ngazidja. Ye CNT wona Ngazidja. Trendo loni Ngazidja. Ye Comrade wo wona Ngazidja. Ye Union de l'opposition, wendji wawo wona Ngazidja. Ngamonao wateya hangu. Pvanu sisi wa Ngazidja, ngandzo rirambuwe. Ya uka si ngasi mbinga ya uhifadhwi umoja ula. Eka rimtowa, nge ladhimu rikinayi. Karitsi wa transition ya mezi 18, au mezi 24, au nge ladhimu mezi miraru, riorganize ze voti, he constitution ya 2001. Hayi, sha ngandzo rimodifier, kamwishiya. Sisi, ritowa projet. Karidjamba yo ndjema. Hayina parti kwatowa projet rani so zitwala randza pva. Si ritowa projet mwiyo. 55, 155 articles. Karidjamba yo ndjema. Yo ritowa randzi 2018. Hayina parti natswenda watowe ze propositions zawo. Rani so zitwali. Sha wandru ikao. Wandru wakao voti Komori. Wandru wakao voti. Kwadja timu 500 000. Halafu ngamwandzo ike hari mezi miraru. Karina ushinda ra mkontsi, rakubaliana ranike yezi, yende Ndzuwani. Yehondzo ake vice-président wa Mndzuwani yaka vice-président. Yehondzo yende candidat au gouverneur yende candidat. Yehondzo yakalili yadja aka ministre, aka ministre. Rasauve umoja wahe ntsi. Ye tournante kayina utoleha. Kayina utoleha. Ra Wandzuwani wadjaruma, na Wamwali wadjaruma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayina mndru wandzo arisaidie, riani arisaidie. Ribwa mna kesi ya. Hayina mndru wandzo aripve mbayi na ripve. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bravo, sheikh. Bravo, sheikh. Bravo, sheikh. Bravo, sheikh. Anzia, mfu, anzia. Mwenyezi Mungu na tuongoze ya pembe maswali. Mwenyezi Mungu na mwaswilisheni, Mwenyezi Mungu na mwaswilisheni mahalani matukufu maruha. Mwenyezi Mungu na mwaswilisheni halima. Répétez, ni mndru wandzo aripve bayi. Hayina mndru wandzo yasaidie parti Rifaidi Komori, kudjo djabani ya risaidie. Hauka ngamdjo ukaya hayina parti ngiona mipango mendji wandzo waitie ndziani ya mongwe. Ngasishukuru ya wanu ikao wahisa wadja watowa msaada wao pvanu. Namwambiani ukaya, insha Allahu, ngasi harumwa mbwana ya wana ne dictature rimtowe, dictateur Azali Assoumani, ubaguzi wa yezi, Apvo ngwe ngarishukuriya wandru ikao wadja watowa emisaada yahao pvanu, wadja warishiliya. Ngarishiliya wandru ikao wadjusa ze ngao zahanyu tukufu, waroha ho malahoni matukufu yahao, wadje pvanu, wadje warisaidiye, wadje waonese ze fikira zahao. Apvo ngwe namwaswili ho malahoni matukufu ikao ndo wapvuha. Mnyezi Mungu namwaswilisheni, namweshelezana maudu rionana Place de la République, rende na haraye ompe uli ho masiwani. Apvo ngwe marahaba mendji, marahaba mendji, hena mdru ikao hadjusa ze ngao zahahe, hudja yadunge ompango. Marahaba mendji, marahaba mendji. Ngarishukuriya ndo ngudjo mwaswilishani ha heri ho malahoni matukufu ikao ndo wapvuha. Ngarina humshukuriya yo nuka Mungu ye barnamaji ikao rende na hutekeleza pvanu. Apvo ngwe rishukuriya, rishukuriya. Mnyezi Mungu nambarikini, Mnyezi Mungu namwaswilisheni. Mnyezi Mungu naauliye Komori ya haki. Mnyezi Mungu natowe yezi ya pewu iliyo ho masiwani ha haraka. Rihondrana na daula ya haki, insha Allah. Uhara na urohe, ili rishinde rimhuluwe Azali Assoumani, insha Allah. Marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba, marahaba. Ele la bala msaidi, wase kadjasoma. 3 plus 2 moins 0 égale 0, kadjasoma. Marahaba mendji, marahaba mendji. Yo wandru ikao mwende na utukuza o mwanano hatru, yo mitsinga hatru, ya shukuru yao. Marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba, marahaba, ngarishukuru yao. Ngarishukuru yao. Marahaba. Ridjimiwa, ridjimiwa. Ridjimiwa, wandru ikao wadjusa ze ngao tukufu hawa jamani. Fatima, Oui. Ah, mais en direct, ouais. Ouais, bien sûr, bien sûr. Voilà. Voilà, le mundjilio lihisa. Ouais, ouais. Le mundjilio lihisa, ngaridjo henda na ukupe direct yahatru, wakati wa saa tsena, insha Allah. Ouais, bien sûr, bien sûr. Voilà. Bien sûr, bien sûr.